Ашықәс анҵәамҭазы ишаԥу еиԥш еихыршьаалоит 12 мза ирылагӡаны ирылшаз, ирылымшаз. Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа аиҳабы Рафик Григориан игәы иалан иҳәон амш цәгьақәеи амармалташьтә бҭқәеи анхамҩақәа аԥхасҭа шрырҭаз. Уи иахҟьаны анхацәа рынхамҩақәа рыҟны 12 000 тонна ацитрустә шәырқәа ирзыԥшызҭгьы, еиныргалаз 6000 тонна роуп. Аҳәынҭқарратә сектор ҳәа изышьҭоу аҟны иҿырхыз аҽаҩра хыԥхьаӡарагьы 50% рыла еиҵахеит. Убас шакәызгьы, араионтә биуџьет нагӡоуп 100%-к инарыцны. Сынтәа араион ахадара азҿлымҳара ҷыда азыҟарҵон арҵара аус аиҿкаашьа. Иахьа Гәылрыԥшь араион аҿы 13 ашкол аус руеит, ҩба ихарҭәаам ашколқәа, егьырҭ ихарҭәаау ашколқәа ҳамоуп. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иахьатәи амш азы ашколқәа рҿы аҵара зҵо 1755-ҩык рҟынӡа иҟоуп. 2017 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҽхак ҭбаамзаргьы имҩаԥган абжьаратә школқәа рҟны. Ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аусқәа ҳалҳаршеит, аҵара аҟәша администрациа ахадара аганахьала, иҳалшоз ахәыҷы ала, даара ацхыраарақәа ҟаҳҵеит. Школк аҿы ахыб зынӡа иҿыцны иҳалҳаршеит. Егьырҭ ашколқәа рҿы иахьаҭахыз зыда ԥсыхәа ыҟамыз, излауаз ала, 74 ԥенџьырқәа ҳԥсахит. Егьыс иналак-аалакны аусқәа мҩаԥаҳгоит. Гәылрыԥшьаа ргәы аздуны иахцәажәоит ааигәа ахархәарахь ирырҭаз ахәыҷбаҳча. 126-ҩык рҭыԥ ыҟоуп, аха иахьа уахәаԥшыргьы, иҵегьы ахәыҷқәа ҳадаҳкылар ҳҭахуп, иҵегьы даҽа хәыҷбаҳчақәакгьы ҳамазар ҳҭахуп. Иазхаӡом. Иаҳзхаӡом аҭыԥ. Иааиуа 2018 шықәсазы ҳгәы иҭоуп даҽа хәыҷбаҳчак аартра, Дранда ДСК ҳәа иахьыҟоу, убрагьы даҽа 60-ҩык ахәыҷқәа ҳадаҳкыларатәы иҳалҳаршап ҳәа ҳгәыӷуеит. Иҳәатәуп сынтәа 13-тәи ауалафахәы администрациа аусзуҩцәа зегьы ишрызшәаз. Абиуџьет усбарҭақәа русзуҩцәа ракәзар, 13-тәи ауалафахәы аҟнытә ирыҭан 50%. Ашықәс иалагӡан убасгьы аихьӡарақәа аарԥшын акультуреи аспорти русхкқәа рҿы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.